Ano ba ibig sabihin ng SA? Sirok Avocado Group. Sirop ka avocado paiso. Naanos na singpet apagayang ado apanubog di na pinaybayan ado abanag intan nagkagwaan best friend forever dated kay yarigan Di aldaw sang napuputan Imasidek at abay ko ngagmay maysa Balikas apanagpagkada Napan ka sa baliadaga Sa sinupay kita di ka mga Sa sinupay kita di pangibaga Itinarway adu a problema Awan kabadang ko itirigan riga Sa sinupay ita di ka mga Sa sinupay ita di pangibaga Itinarway adu a problema Awan kabarang ko itirigan riga Naanos na singpet apagayang ado apanubog di na pinaybayan ado abana intan nagkatwaan best friend forever dated kay yarigan Di aldaw sang napuputan Imasidek at abay ko ngagmay maysa Balikas apanagpagkada Mapagka sa baliadaga Sa sinupay ita di ka mga Sa sinupay ita di pangibaga Itinarway adu a problema Awan tabadang ko titirigan riga Best friend forever Kaano ka amakita Mamis ko adu agad natawa Best friend forever